E realidad ta cu Aruba ta wordo goberna pa 5 aña caba den un forma partidista, na locual cu ta interes di e partido mas grandi den gobernacion y esun chikito tambe cu ta duna un sosten como coalicion. Esey ta e interes cu na momento aki ta wordo carga na pais Aruba, no e interes di pueblo. Realidad ta cu nan mes ta haci deshaci, decision, dialogo, conversacion, nan no ta inclui oposicion den esakinan, hasta ora cu nos a vocifera pa duna oposicion, maske ta voorzitterschap of vicevoorzitterschap di comision den parlamento di Aruba, nos no a haya nan. Nan ta hasi deshaci, nan ta voorzitter di tur comision, esey ta incluso conta pa e comision di Koninkrijksrelaties, dus locual cu ta relaciona cu Reino. Nos ta tin un reunion preliminario den CCAP pa locual cu ta topico nan cu a wordo treci dilanti pa agenda aki. Despues di esey nos no a haya ningun informacion mas, no tawata tin pregunta asina nos kico nos ta pensa, nos a haya tur documento manda digital. Nan ta hasi y deshaci, nan ta papia, nan ta hasi locual cu nan kier. Anto ta jammer si cu ta hunga politica door di bin bisa cu nos oposicion completo di Aruba ta usa plataforma aki pa hasi politica partidista. Ojalá tawata tin union cu mester tin den parlamento di Aruba for di nan banda y cu nos sali na defensa di interes comun di nos comunidad y cu decision ta wordo haci na interes di nos pueblo tambe. Paso si tawata asina, no tin cada bes 11 votador cu ta vota voor tur cos cu gobierno ta trece dilanti y a la vez tambe no ta 11 persona of no ta 11 zetel so ta dicidi ken ta manda of ken por trek un comision di parlamento, cual ta e organo di mas importante na Aruba y comision cu ta trata e topico di mas importante cu ta relata na desaroyo di nos pais. Asina ta e realidad ta cu esunnan of e gobierno actualmente ta na momento aki goberna Aruba caba pa 5 aña di un forma partidista y awor cu nan ta purba crea e impresion cu ta oposicion ta hasi uso di un plataforma pa hasi politica partidista. En todo caso, Marco, mi kier bo sa bon cla cu nos a bin ta informa comunidad e siman aki di e realidad, si ta pa nan no bisa cu nos no ni wak speech cu e cabes di delegacion a duna, si ta pa nan no bisa cu nos no a wak ningun texto cu a wordo presenta aki, anto mi ta hasi mi mes pregunta di con na ningun momento a manda speech nan aki pa oposicion wak, pa oposicion tambe por duna un comentario y pensamento ariba loke ta wordo presenta. Dus awor aki nan mi ta kere door cu el a cay back den nan scochi, ta purba laba man y ta purba tira algo riba oposicion e momento aki, pero pueblo sa hopi bon ken ta na momento aki haciendo politica partidista cu e pais di cu pais Aruba.